Amjokmungni answer khayna bagai IAS CK Jamatia dakti no press conference khayna bagai koikha Bubagra. Koktisal eba 9 Juni salmari TTAADC haphangni bisingtwi Sub-zonal post ni bagwi Amjokmungno thangwi tongo. Phiyabha Amjokmungni swkangno Amjokmungni answer sheet leak wngkha. Amjokmungno postpone khayna bagwi IAS CK Jamatia dakti no press conference khayna bagai koikha Bubagra. Koktisal eba 9 Juni salmari TTAADC haphangni bisingtwi Sub-zonal post ni bagwi Amjokmungno thangwi tongo. Phiyabha Amjokmungni swkangno Amjokmungni answer sheet leak wngkha. Amjokmungno postpone khayna bagwi IAS CK Jamatia dakti no press conference khayna bagai koikha Bubagra. Koktisal eba 9 Juni salmari TTAADC haphangni bisingtwi Sub-zonal post ni bagwi Amjokmungno thangwi tongo. Phiyabha Amjokmungni swkangno Amjokmungni answer sheet leak wngkha. Amjokmungno postpone khayna bagwi IAS CK Jamatia dakti no press conference khayna bagai koikha Bubagra. Koktisal eba 9 Juni salmari TTAADC haphangni bisingtwi Sub-zonal post ni bagwi Amjokmungno thangwi tongo. Phiyabha Amjokmungni swkangno Amjokmungni answer sheet leak wngkha. Amjokmungno postpone khayna bagwi IAS CK Jamatia dakti no press conference khayna bagai koikha Bubagra. Koktisal eba 9 Juni salmari TTAADC haphangni bisingtwi Sub-zonal post ni bagwi Amjokmungno thangwi tongo. Phiyabha Amjokmungni swkangno Amjokmungni answer sheet leak wngkha. Amjokmungno postpone khayna bagwi IAS CK Jamatia dakti no press conference khayna bagai koikha Bubagra. Koktisal eba 9 Juni salmari TTAADC haphangni bisingtwi Sub-zonal post ni bagwi Amjokmungno thangwi tongo. Phiyabha Amjokmungni swkangno Amjokmungni answer sheet leak wngkha. Amjokmungno postpone khayna bagwi IAS CK Jamatia dakti no press conference khayna bagai koikha Bubagra. Koktisal eba 9 Juni salmari TTAADC haphangni bisingtwi Sub-zonal post ni bagwi Amjokmungno thangwi tongo. Phiyabha Amjokmungni swkangno Amjokmungni answer sheet leak wngkha. Amjokmungno postpone khayna bagwi IAS CK Jamatia dakti no press conference khayna bagai koikha Bubagra. Koktisal eba 9 Juni salmari TTAADC haphangni bisingtwi Sub-zonal post ni bagwi Amjokmungno thangwi tongo. Phiyabha Amjokmungni swkangno Amjokmungni answer sheet leak wngkha. Amjokmungno postpone khayna bagwi IAS CK Jamatia dakti no press conference khayna bagai koikha Bubagra. Koktisal eba 9 Juni salmari TTAADC haphangni bisingtwi Sub-zonal post ni bagwi Amjokmungno thangwi tongo. Phiyabha Amjokmungni swkangno Amjokmungni answer sheet leak wngkha. Amjokmungno postpone khayna bagwi IAS CK Jamatia dakti no press conference khayna bagai koikha Bubagra. Koktisal eba 9 Juni salmari TTAADC haphangni bisingtwi Sub-zonal post ni bagwi Amjokmungno thangwi tongo. Phiyabha Amjokmungni swkangno Amjokmungni answer sheet leak wngkha. Amjokmungno postpone khayna bagwi IAS CK Jamatia dakti no press conference khayna bagai koikha Bubagra. Koktisal eba 9 Juni salmari TTAADC haphangni bisingtwi Sub-zonal post ni bagwi Amjokmungno thangwi tongo. Phiyabha Amjokmungni swkangno Amjokmungni answer sheet leak wngkha. Amjokmungno postpone khayna bagwi IAS CK Jamatia dakti no press conference khayna bagai koikha Bubagra. Koktisal eba 9 Juni salmari TTAADC haphangni bisingtwi Sub-zonal post ni bagwi Amjokmungno thangwi tongo. Phiyabha Amjokmungni swkangno Amjokmungni answer sheet leak wngkha. Amjokmungno postpone khayna bagwi IAS CK Jamatia dakti no press conference khayna bagai koikha Bubagra. Koktisal eba 9 Juni salmari TTAADC haphangni bisingtwi Sub-zonal post ni bagwi Amjokmungno thangwi tongo. Phiyabha Amjokmungni swkangno Amjokmungni answer sheet leak wngkha. Amjokmungno postpone khayna bagwi IAS CK Jamatia dakti no press conference khayna bagai koikha Bubagra.
Koktisal eba 9 Juni salmari TTAADC haphangni bisingtwi Sub-zonal postni bagwi Amjokmungno thangwi tongo. Phiyabha Amjokmungni swkangno Amjokmungni answer sheet leak wngkha. Amjokmungno postpone khlaina bagwi IAS CK Jamatia dakti no press conference khlainani bagwi koikha Bubagra. Koktisal eba 9 Juni salmari TTAADC haphangni bisingtwi Sub-zonal postni bagwi Amjokmungno thangwi tongo. Phiyabha Amjokmungni swkangno Amjokmungni answer sheet leak wngkha. Amjokmungno postpone khlaina bagwi IAS CK Jamatia dakti no press conference khlainani bagwi koikha Bubagra. Koktisal eba 9 Juni salmari TTAADC haphangni bisingtwi Sub-zonal postni bagwi Amjokmungno thangwi tongo. Phiyabha Amjokmungni swkangno Amjokmungni answer sheet leak wngkha. Amjokmungno postpone khlaina bagwi IAS CK Jamatia dakti no press conference khlainani bagwi koikha Bubagra. Koktisal eba 9 Juni salmari TTAADC haphangni bisingtwi Sub-zonal postni bagwi Amjokmungno thangwi tongo. Phiyabha Amjokmungni swkangno Amjokmungni answer sheet leak wngkha. Amjokmungno postpone khlaina bagwi IAS CK Jamatia dakti no press conference khlainani bagwi koikha Bubagra. Koktisal eba 9 Juni salmari TTAADC haphangni bisingtwi Sub-zonal postni bagwi Amjokmungno thangwi tongo. Phiyabha Amjokmungni swkangno Amjokmungni answer sheet leak wngkha. Amjokmungno postpone khlaina bagwi IAS CK Jamatia dakti no press conference khlainani bagwi koikha Bubagra. Koktisal eba 9 Juni salmari TTAADC haphangni bisingtwi Sub-zonal postni bagwi Amjokmungno thangwi tongo. Phiyabha Amjokmungni swkangno Amjokmungni answer sheet leak wngkha. Amjokmungno postpone khlaina bagwi IAS CK Jamatia dakti no press conference khlainani bagwi koikha Bubagra. Koktisal eba 9 Juni salmari TTAADC haphangni bisingtwi Sub-zonal postni bagwi Amjokmungno thangwi tongo. Phiyabha Amjokmungni swkangno Amjokmungni answer sheet leak wngkha. Amjokmungno postpone khlaina bagwi IAS CK Jamatia dakti no press conference khlainani bagwi koikha Bubagra. Koktisal eba 9 Juni salmari TTAADC haphangni bisingtwi Sub-zonal postni bagwi Amjokmungno thangwi tongo. Phiyabha Amjokmungni swkangno Amjokmungni answer sheet leak wngkha. Amjokmungno postpone khlaina bagwi IAS CK Jamatia dakti no press conference khlainani bagwi koikha Bubagra. Koktisal eba 9 Juni salmari TTAADC haphangni bisingtwi Sub-zonal postni bagwi Amjokmungno thangwi tongo. Phiyabha Amjokmungni swkangno Amjokmungni answer sheet leak wngkha. Amjokmungno postpone khlaina bagwi IAS CK Jamatia dakti no press conference khlainani bagwi koikha Bubagra. Koktisal eba 9 Juni salmari TTAADC haphangni bisingtwi Sub-zonal postni bagwi Amjokmungno thangwi tongo. Phiyabha Amjokmungni swkangno Amjokmungni answer sheet leak wngkha. Amjokmungno postpone khlaina bagwi IAS CK Jamatia dakti no press conference khlainani bagwi koikha Bubagra. Koktisal eba 9 Juni salmari TTAADC haphangni bisingtwi Sub-zonal postni bagwi Amjokmungno thangwi tongo. Phiyabha Amjokmungni swkangno Amjokmungni answer sheet leak wngkha. Amjokmungno postpone khlaina bagwi IAS CK Jamatia dakti no press conference khlainani bagwi koikha Bubagra. Koktisal eba 9 Juni salmari TTAADC haphangni bisingtwi Sub-zonal postni bagwi Amjokmungno thangwi tongo. Phiyabha Amjokmungni swkangno Amjokmungni answer sheet leak wngkha. Amjokmungno postpone khlaina bagwi IAS CK Jamatia dakti no press conference khlainani bagwi koikha Bubagra. Koktisal eba 9 Juni salmari TTAADC haphangni bisingtwi Sub-zonal postni bagwi Amjokmungno thangwi tongo. Phiyabha Amjokmungni swkangno Amjokmungni answer sheet leak wngkha. Amjokmungno postpone khlaina bagwi IAS CK Jamatia dakti no press conference khlainani bagwi koikha Bubagra. Koktisal eba 9 Juni salmari TTAADC haphangni bisingtwi Sub-zonal postni bagwi Amjokmungno thangwi tongo. Phiyabha Amjokmungni swkangno Amjokmungni answer sheet leak wngkha. Amjokmungno
postpone khwlaina bagwi IAS CK Jamatia dakti no press conference khwlainani bagwi koikha Bubagra Koktisal eba 9 June salmari TTAADC haphangni bisingtwi Sub-zonal postni bagwi Amjokmungno thangwi tongo Phiyabha Amjokmungni swkangno Amjokmungni answer sheet leak wngkha Amjokmungno postpone khwlaina bagwi IAS CK Jamatia dakti no press conference khwlainani bagwi koikha Bubagra Koktisal eba 9 June salmari TTAADC haphangni bisingtwi Sub-zonal postni bagwi Amjokmungno thangwi tongo Phiyabha Amjokmungni swkangno Amjokmungni answer sheet leak wngkha Amjokmungno postpone khwlaina bagwi IAS CK Jamatia dakti no press conference khwlainani bagwi koikha Bubagra Koktisal eba 9 June salmari TTAADC haphangni bisingtwi Sub-zonal postni bagwi Amjokmungno thangwi tongo Phiyabha Amjokmungni swkangno Amjokmungni answer sheet leak wngkha Amjokmungno postpone khwlaina bagwi IAS CK Jamatia dakti no press conference khwlainani bagwi koikha Bubagra Koktisal eba 9 June salmari TTAADC haphangni bisingtwi Sub-zonal postni bagwi Amjokmungno thangwi tongo Phiyabha Amjokmungni swkangno Amjokmungni answer sheet leak wngkha Amjokmungno postpone khwlaina bagwi IAS CK Jamatia dakti no press conference khwlainani bagwi koikha Bubagra Koktisal eba 9 June salmari TTAADC haphangni bisingtwi Sub-zonal postni bagwi Amjokmungno thangwi tongo Phiyabha Amjokmungni swkangno Amjokmungni answer sheet leak wngkha Amjokmungno postpone khwlaina bagwi IAS CK Jamatia dakti no press conference khwlainani bagwi koikha Bubagra Koktisal eba 9 June salmari TTAADC haphangni bisingtwi Sub-zonal postni bagwi Amjokmungno thangwi tongo Phiyabha Amjokmungni swkangno Amjokmungni answer sheet leak wngkha Amjokmungno postpone khwlaina bagwi IAS CK Jamatia dakti no press conference khwlainani bagwi koikha Bubagra Koktisal eba 9 June salmari TTAADC haphangni bisingtwi Sub-zonal postni bagwi Amjokmungno thangwi tongo Phiyabha Amjokmungni swkangno Amjokmungni answer sheet leak wngkha Amjokmungno postpone khwlaina bagwi IAS CK Jamatia dakti no press conference khwlainani bagwi koikha Bubagra Koktisal eba 9 June salmari TTAADC haphangni bisingtwi Sub-zonal postni bagwi Amjokmungno thangwi tongo Phiyabha Amjokmungni swkangno Amjokmungni answer sheet leak wngkha Amjokmungno postpone khwlaina bagwi IAS CK Jamatia dakti no press conference khwlainani bagwi koikha Bubagra Koktisal eba 9 June salmari TTAADC haphangni bisingtwi Sub-zonal postni bagwi Amjokmungno thangwi tongo Phiyabha Amjokmungni swkangno Amjokmungni answer sheet leak wngkha Amjokmungno postpone khwlaina bagwi IAS CK Jamatia dakti no press conference khwlainani bagwi koikha Bubagra Koktisal eba 9 June salmari TTAADC haphangni bisingtwi Sub-zonal postni bagwi Amjokmungno thangwi tongo Phiyabha Amjokmungni swkangno Amjokmungni answer sheet leak wngkha Amjokmungno postpone khwlaina bagwi IAS CK Jamatia dakti no press conference khwlainani bagwi koikha Bubagra Koktisal eba 9 June salmari TTAADC haphangni bisingtwi Sub-zonal postni bagwi Amjokmungno thangwi tongo Phiyabha Amjokmungni swkangno Amjokmungni answer sheet leak wngkha Amjokmungno postpone khwlaina bagwi IAS CK Jamatia dakti no press conference khwlainani bagwi koikha Bubagra Koktisal eba 9 June salmari TTAADC haphangni bisingtwi Sub-zonal postni bagwi Amjokmungno thangwi tongo Phiyabha Amjokmungni swkangno Amjokmungni answer sheet leak wngkha Amjokmungno postpone khwlaina bagwi IAS CK Jamatia dakti no press conference khwlainani bagwi koikha Bubagra Koktisal eba 9 June salmari TTAADC haphangni bisingtwi Sub-zonal postni bagwi Amjokmungno thangwi tongo Phiyabha Amjokmungni swkangno Amjokmungni answer sheet leak wngkha Amjokmungno postpone khwlaina bagwi IAS CK Jamatia dakti no press conference khwlainani bagwi koikha Bubagra
Koktisal eba 9 Juni salmari TTAADC haphangni bisingtwi Sub-zonal postni bagwi Amjokmung wngna thangwi tongo. Phiyabha Amjokmungni swkangno Amjokmungni answer sheet leak wngkha. Amjokmungno postpone khwlainani bagwi IAS CK Jamatia dakti no press conference khwlainani bagwi koikha Bubagra. Koktisal eba 9 Juni salmari TTAADC haphangni bisingtwi Sub-zonal postni bagwi Amjokmung wngna thangwi tongo. Phiyabha Amjokmungni swkangno Amjokmungni answer sheet leak wngkha. Amjokmungno postpone khwlainani bagwi IAS CK Jamatia dakti no press conference khwlainani bagwi koikha Bubagra. Koktisal eba 9 Juni salmari TTAADC haphangni bisingtwi Sub-zonal postni bagwi Amjokmung wngna thangwi tongo. Phiyabha Amjokmungni swkangno Amjokmungni answer sheet leak wngkha. Amjokmungno postpone khwlainani bagwi IAS CK Jamatia dakti no press conference khwlainani bagwi koikha Bubagra. Koktisal eba 9 Juni salmari TTAADC haphangni bisingtwi Sub-zonal postni bagwi Amjokmung wngna thangwi tongo. Phiyabha Amjokmungni swkangno Amjokmungni answer sheet